Yan. ShopRite. Siya. Go with me at ShopRite. Mag-vlog na ta kay summer na. Ito naman ni sa ShopRite. 24 hours naman siya. So, ini ang manggupoy. Andari. Compound. Tapos, street rami anong kato. Randran. Kanang puting building. Kani siya puting building. Yan, padong. Nasa kung magkarwa bus ka na station dali sa bus. Straight on lang ni padong dito duha ka kanto. Metro station pa right side. Kaya expire pa man after 2 weeks. Malinawon pa karon. We don't know kung after 2 weeks. Pit na eh. Diyan mi sa white. Yeah. Tinula ko. Wala ko kakuan. Gulay may sabaw. Kamong ganyan. Unang kanto. Na ito na portality. Kapit na. Sa train station nagkata. Baklay diri kay sakay sa train station din. Street. Then for left side. Right side. Padong sa train station. Libre sakay padong sa train station. Ka-iskina. Diri. Doon na may ShopRite na. Kita nang siya kapi-kapi na sa mua ipil-ipil. Bantay lan. During our childhood we will remove this. We remove this. During our childhood. Applyan of mo ito kung mga US, visa, Europe, honey. Visa. Sila. Anytime. Saba lang. Napaungan.